Non, non, du tout. Concernant هادوما اللي نلعب معاهم، والله غير d'habitude يحبوا يلعبوا معايا parce que نفهمهم كي يشوفوني technicienne et tout. Mais اللي يشوف من برا، oui, c'est certes, في les commentaires et tout يقولوا بلاصتك في الكوزينه. Mais je pense que انا واحد اللي يشوف مراه تلعب بالون، يشوفها les techniciennes، يشوفها بلي تلعب خير منه، je pense que c'est un complexe, pas plus. Bien sûr, ça reste un rêve. ماذا بيا نلحق ليه ان شاء الله pour honorer d'habitude moi-même et toute personne اللي تعرفني. ماذا بيا نطلع راس la famille تاعي, c'est clair. D'habitude نروح نفواياجي et tout. J'avais essayé في un club en France en D2. Malheureusement, il y avait un problème de visa et tout, mais إن شاء الله, راهي.